Нужее салам кьолеб буго Хунзахъ телевидениялъ. Байбихьулеб буго иргадулаб нижер «Хъоболлъухъ» абураб передача. Жакъа нижер передачаялда гӀахьаллъи гьабулеб буго магӀарул мацӀалъул мугӀалимзабазул цолъиялъул нухмалъулей Бахун МухӀидиновалъ ва Дагъистан Республикаялъул мустахӀикъай мугӀалим Сарат МухӀумаевалъ. Нужее баркала, хиясал, заманги батун нижер хъоболлъухъ рачӀаралъухъ. Баху, дуцан байбихьизе бокьилан, тӀоцебе гьаб магӀарул мацӀалъул мугӀалимзабазул цолъи кина гӀиллабазалъун гӀуцӀараб букӀараб, гьелъул гьеб цолъиялъул бицан. Ассаламу гӀалайкум, магӀарулал, хасго хундерил жамагӀат, Хунзахъ мухъалъул. Авар мацӀалъул мугӀалимзабазул цолъи гӀуцӀана, гӀуцӀиялъе гӀиллаги букӀана. Гьал лъицаниги гӀинги тӀамичӀого, цо кӀиабилеб сорталъул чагӀи гӀадинан тун ругел нилъер рахьдал мацӀазул мугӀалимзабазул хӀалтӀудеги, доз гьабулебщиналдеги кӀвар буссинаби, дозул жидерго бералда цебе жалго тӀадегӀанлъизари. Жи цойгиги, гьезул хӀалтӀул кӀвар цогидаздаги бичӀчӀизаби. Дида лъала, дие бокьун буго цогидаздаги бичӀчӀизе, нилъер рахьдал мацӀалъул мугӀалимзабазул буго бищунго тӀадегӀанаб кӀвар школалда. Гъоб гьезего гьечӀеб гӀадинан, нахъецун, дорецун, гьаницун тун рукӀана гъол. Гьединлъидал гьабсагӀат дие кинавго чиясда бичӀчӀизе бокьараб жо буго, гӀакълу гьечӀей, лъай бугей лъималазул щибниги пайда букӀунарелъи. Гьединлъидал къваригӀун буго гӀакълуги бугел, тарбияги щварал лъимал рукӀине. Гьединал лъималазул лъайги бугунани, гьеб мехалъ гъозул букӀун хӀасилги лъикӀал. Лъай бугел, тарбия щвечӀел лъималазда щибниги лъикӀаб жо гьабуларо. Нилъеда лъала рагъул заманаялъги, цогидал заманаялъги рукӀана гӀадамал лъикӀа-лъикӀа лъай бугел, тӀадегӀанал специалистаз кьолеб букӀана гъол рагъул заманаялъ рукӀарал гъол лъималазеги, кӀудиял чагӀазеги гӀакъубаги, гъоз гьарулел рукӀана гъол химический ярагъги. Гъоб бугоха, гъозул гьечӀеб, гъоб рухӀияб рахъ гьечӀелъидал гъоз гьабулеб букӀараб жо, гъозда гъоб щай гьабизе бегьуларелцин бичӀчӀулеб букӀинчӀо, гъозда малъун букӀинчӀо. Гьединлъидал гьабсагӀатги тарбия щвечӀеб чиясухъе кьураб лъай буго туснахъ чиясухъе яги жагьил чиясухъе кьураб ярагъ гӀадинаб жоха. Гьединлъидал дие бокьун буго киназдаго бичӀчӀизе, школазда бищунго цебе нилъеца кӀвар кьезе кколеб жо буго тарбия. Тарбия лъицаха кьолеб? Тарбия кьола нилъер лъималазда данде кколеб тарбия кьола нилъер рахьдал мацӀал учительзабаз. Нилъер лъималазе тарбия унго-унгояй магӀарулав гӀурус мацӀалъул учителас вахъинавуларо, математикалъул учителас вахъинавуларо, гъобаги рукӀун тарбия кьезе кколеб бакӀалха. Амма унго-унгояб нилъер магӀарулазда букӀин тарбия кьолел чагӀи руго нилъер мугӀалимзаби. Нилъер убуги гъолде регӀун гьечӀо. Нилъер кӀуда эбелалги гъолде регӀун гьечӀо. Дун гьитӀин заманалъ кӀуда эбелалги рукӀана рокъор, нижее тарбияги кьун, квеш лъикӀабги бицун, тарихги бицун, маданиятги бицун, адабиятги бицун. Дир кӀуда эбелалда лъалаан туркаби, кучӀдул, гӀемераб жо рекӀехъе. Гьанже лъиданиги щибниги рекӀехъе лъаларо. Киналго нилъер лъимал кьун руго интернеталъухъеги, гьудул аскӀов цо лъикӀав гьудул ккани, лъикӀ буго, ккечӀони гьебги квеш буго. Эбел-эменги гьелде регӀун гьечӀо, кӀуда эбелалги гьабсагӀатги хӀалтӀилел руго. Гьединлъидал нилъер лъималазе тарбия кьун бажарулел, кьезе кколел чагӀи руго цохӀо авар мацӀалъул мугӀалимзаби. Гьел тӀаса кӀудияб кӀвар бугеб цониги дарсги школалда гьечӀо. Гъоб кӀварго гьечӀо гӀадин рехун тун буго. Гьединлъидал нижеца хӀукму гьабун, гьадинаб гӀуцӀиги гӀуцӀун, цоцаздаги лъазе, цоцазул кумекги цоцазе щвезе, цогидаздаги бичӀчӀизеги гъозул бугеб кӀварги, гъобги бицине, гьадинаб гӀуцӀи гьабун лъикӀилан. Гьелъул уже нижеца гьеб гӀуцӀи гьабуралдаса ана щуго сон. Щуго сон хӀалтӀил руго, лъилниги хӀукуматалъул, гьазул-дозул кумекги нижее гьечӀо. Кумек цо-цо рукӀуна рахьдал мацӀги бокьулел, патриотал, нилъер ватӀанги, миллатги бокьулел, гьелъул ургъелги бугел чагӀи, гьедин чагӀаз цо-цо гьадин кӀудиял тадбирал гьарулел мехалъ кумекги гьабула. Гьединлъидал киназулго азарид бахинабеги нижее гьабурщина кумекги. Гьел гьедин хӀалтӀулел чагӀи ругоха ниж. Сарат, суал буго, мунги йиго гьеб авар мацӀалъул цолъиялъул гӀахьалчӀужу. Нужее мугӀалимзабаз гьадин кинаб кумек бугеб гьеб цолъиялъул, методикияб рахъалъ кумек щолищ нужее, гьелъул бицен бокьила мукӀар. Кумек кинаб щолел гьикъанани, кинабниги рахъалъан гьелдасан щолеб кумекалъул, гьелъие къимат кьезецин захӀматаб жо буго, щайгурелъидал, бикьизе бегьула заман цолъи гӀуцӀилалде цебеги, цолъи гӀуцӀун хадубги, гьеб буго кӀиго батӀияб заман гӀараб мацӀалъул мугӀалимзабазе, авар мацӀалъул мугӀалимзабазе. Щайгурелъидал, гьеб цолъи гӀуцӀизегӀан нилъер руго чанги махщел бугел мугӀалимзаби, чанги жидерго бажари бугел, гьунар бугел, амма жалго жидедаго чӀун хӀалтӀил рукӀара, кинаб рахъалъанги кумекги щвечӀого, гьабураб хӀалтӀиги лъидениги бихьичӀого, я жидер хӀалтӀи цогидазда бихьуларого гьединан, жив-жив жинди-жиндир школалда, жинди-жиндир хьагини гьалдолей гӀадинан, гьединан рукӀана авар мацӀалъул мугӀалимзаби. Баху Шамиловна лъалалдеги, гьаб цолъи гӀуцӀилалдеги, гьеб хӀалтӀуд нахъе ккаркъуялдаса нахъе кӀудияв анищ букӀана дир, дир цӀакъ рихьулаан гъодинаб махщел гьунар бугел мугӀалимзабиха, дир кӀудияв анищ букӀана гьагъал цолъизе, гьагъазул цо кинаб букӀаниги газета гӀуцӀизе, гьагъазул цоцазул хӀалбихьиял гъоб газеталде кьезе, дарсазул букӀа, цогидал гьарулел тадбиразул букӀа. Цингиги гьагъазул цо кинаб букӀананиги даккун бачӀана гъоб сайталъул суалалде. Нижерго шагьаралда гьабун букӀана хӀалбихьи гъол саназха, нижерго шагьаралъул мугӀалимзабазулниги сайтги гӀуцӀун, гъолдасан байбихьи лъелин, цогидазе мисалги кьелин. Гъобги хутӀана бицунел, щайгурелъул гъоб бигьа хӀалтӀи батичӀо гьабизе лъугьараб мехалъ, гьедин бажарун хӀалтӀи батичӀо гъоб. Гъолда гӀемерал ратана гъолъул захӀматал рахъалха гъоб рагӀалде бахъинабизе бажарунари. Гьедина анищ гьабдин рукӀадго гьеб заманалда гӀуцӀана цолъи. Ккана нижее гьеб жо кӀудияб сайгъатлъун. Гьеб гӀуцӀаралдаса нахъе битлъана хӀалтӀи, кутакалда лъикӀ цебехун битлъана нижер хӀалтӀи. Къокъа заманалда жани Баху Шамиловналъул нухмалъиялда гъоркь гӀуцӀана сайт. ТӀоцебесеб материал нижеца гьеб сайт гӀуцӀулеб мехалъ, гьелъул презентациялдеха нижеца сардал рорчӀуна гьаб сайталъул администрациялъ хӀалтӀи гьабун тӀаделъун, гьалъул алъ кьунха нижее тӀадкъайги, ниж хӀалтӀана, киналго нижерго бугебщинаб жо рехана нижеца тӀоцебе, гъолдалъун байбихьиги гьабуна. Жеги бискинго букӀинарищха букӀаниги, ниж кутакалда рохун рукӀана гъолдаса кӀудияб цо лъимадаса эбел кинха йохул тӀоцебесеб лъимералдаса гьедина кӀудияб рохел букӀана нижее гьеб сайталдаса. Гъоб жо гьитӀи-бикъин хӀалтӀи букӀинчӀо, гъоб бахухъан гурого, гъоб бажаринчӀо, кинисанги цо-цо чиясе цо-цо жоялъул бажари кьун букӀун. Гьалъухъан гурого гъоб лъугьинчӀо, кинисанги гьалъ гьабизе лъугьараб жо, машаллагь, гьалъул гъоб цебехун битлъана. Нижееги гъолъул кӀудияб цинги баракат ккеларищха, щайгурелъидал гъолдаса нахъе дагь-дагьккун, дагь-дагьккун сайт бечелъана, мугӀалимзабаца гъобе дагь-дагьккун байбихьана жиде-жидер материал рехизе, тӀоцебе гӀемер лъаларго рукӀунан, гӀемер бажарунарго рукӀунан, цо хӀинкъи букӀунеб букӀар гъодин жо букӀунан, хаду-хаду гъотлъи кканагӀан, гьанчи нижер сайтги кигӀанги бечелъун буго. КигӀанги цоцазе жакъа къоялъ жанир раккизеги раккун бокьараб материал мугӀалимасе рес буго дарсил рахъалъан кумек щвезе, цинги цо кинаб букӀаниги жоялда хурхараха, тадбиралъул рахъалдасан кумек щвезе. Гьеб буго цо рахъ сайталъул. Гьеб гуриги гӀуцӀана магӀарул радио мугӀалимзабазул. Гьелъул нижее бокьараб хӀал цо цебетӀежиги гьечӀого буго, кинабго жоялда хадуги гъоларого ругоха. Ну, гьебги гьабунаха гьединго нижерго хӀаракаталдалъун. Гьелъиеги щвана нижее кумекги кӀудияб. Цинги гьелда тӀадеги бищун аслияб жо цолъана мугӀалимзаби, цоцазда лъана. ГӀуцӀана гьабго нилъер бищун цебе тӀура гьабсагӀат жамгӀияб гьинал гьечӀищха гьаб WhatsApp. Гьениб жани гӀуцӀана Баху Шамиловналъ къокъа 230-алда хадув чи вугел ккола гьанчи. 50. 50 гьелеха. Гьанчи дида хадуб букӀар къадар ракӀалда гьечӀо тӀоцебесе, гьениб жаниб гьебги гӀечӀого гӀуцӀизе ккан цоги къокъа тӀадеги. Бокьарал гӀемер рукӀунха жанир лъугьин. Бокьараб суал гьеб бакӀалда. ВукӀуна хӀалбихьиго гьечӀи, гьанчи-гванчи рахьдал мацӀалъул сагӀатал щвараб мугӀалим, чанги суал гъозул рукӀуна. РукӀуна гьаб нилъерго литератураяб мацӀ лъалари, жидерго мацӀги бугей, чанги жо захӀмалъули, жеги гъолда гъотлъи ккечӀи гъодина гӀолохъан мугӀалимзаби, гъозул рукӀуна суалал. РукӀун чанги бахӀсалги цо гьетӀи ккун гьечӀелъидал нилъер аб кинабго гӀалимзабазда бараги бугоха, гъодина бахӀсалги рукӀун. Кутакалда кумек букӀуна гьениб жанисанги цоцазе, гъоб хехаб кумекалъул, унтарасе хехаб кумек щвел гӀадин жо мугӀалимасе гьагъабги буго. Цинги гъоб сайталда жаниги буго, нижер лъималазеги буго гъоба къотӀел, мугӀалимзабазе гуриги, къваригӀаразе адабияталъул асаралги руго гъора жаниха жиб-жиб темаялда хурхун. Гьединан кинабго рахъалъан гьанчи ниж кир рукӀаниги, ниж данделъараб мехалъ, нижер лъалеб гурев чи вукӀунар, ниж цо гӀагарал, нижерго хириял, божарал чагӀи данделъараб мехалъ рохелал хӀал цоцаздаса рохула. Гьедин дандчӀваращинаб бакӀалда цоцазда кӀалъа рахъунарго, гьединги гӀемер цоцазда лъан, гьедина кӀудияб цо цолъи, гъунки лъугьана нижерелъул. Гьанчи халалъаниги гьеб бакӀалда гьоркьоб тӀаде жубала, гьелъул рахъалъангоха, кинал рукӀаниги, къецал ругони гьанже рахьдал мацӀалда хурхарал, гъол рахьдал мацӀалъул кабинеталъул букӀа, мугӀалимзабазул къец букӀа, нижеда гьоркьоб букӀунаро кинаб букӀананиги, цоцалъ жахӀда хӀусуд кисаха букӀуни, нижеца цоцаз кумек гьабул, цогидал миллаталъул мугӀалимзаби нижеда бахиллъун рукӀун. Гьадинан цо къуваталдалъун цоцазе кумекалъе щиб жо гьабизе кканиги, гьадин цоцазе кумекалъе рахъун, цояз нахъасан цоял рахъун рукӀун ниж, я цоцазе щвара гьел бакӀазул букӀунаро нижер дабгӀа къец, гьедина щулия гьудуллъиги лъугьана, гьеб жо гьитӀин жо гуроха бугеб. Цогидазе мисалги гьечӀищха кӀудия. Цинги бади рецц-бакъ гьабулел чӀужу дун гуро, амма дица абулаха, Баху Шамилалъ гьабураб жо кутакал кӀудияб хӀалтӀи буго, гьелъ гьелъие баркала кьун бахъунарого, кидагоги йикӀун дун, гъоб къиматги гьабизе лъазе ккола гьабураб жоялъул, бихьизеги ккола нилъеда. Сарат, цоги суал бачӀун буго бакӀасан, гьабсагӀат гьукъул руго шартӀал гьаб магӀарул мацӀ лъазабизе рукӀин, тӀахьал гьечӀо. Гьанже цоги гъоб кумекалъе къватӀире риччал жал гьагъалдалъун гьаб захӀмалъиги букӀун, нужеца гьанже кинан гьагъ магӀарул мацӀалъул дарсал кьезе нужее захӀмалъи гьечӀищ гьабсагӀат? ЗахӀмалъи гьечӀого букӀинищха, амма гӀурусаз абухъего, аби буго гӀурус мацӀалда, гъов гъанкъулев чияс жинцаго жиндиего гьабуни гурого кумек гьабизе чи ватуларила, гьелъухъего гьебги гьебго цолъиялъул баракаталдалъун, гьединго Баху Шамилалъул нухмалъиялда гъоркь гӀуцӀана къокъаби мугӀалимзабазул, тӀасияб классазда, байбихьул классазда гӀуцӀана къокъаби, авторазул коллективал. Авторазул коллективал. ТӀахьазда тӀад хӀалтӀан риччан, чанги методикаял тӀахьал риччана. Цинги гьабсагӀатги хӀалтӀулелги руго, байбихьул классазда гьабуна нижецаго кӀварас кӀвар жо. Гьеб гуребги, байбихьул классазе цӀалул тӀахьазда тӀадги хӀалтӀан ниж. Гьанже кватӀичӀого къватӀибе бачӀин буго тӀоцебесеб классалъул букварь. Гьелда гъорлъги нижеца мугӀалимзабаз гьабуна гӀахьаллъи гьеб гӀуцӀиялда гъорлъгиха. Кутакалда рохун, гъодина рес щвелса 20 цӀикӀкӀун санаца тӀехь букӀинчӀо. ТӀоцебесеб классалъул букварь букӀинчӀо, тӀокӀаб жоялъул щибха бицин жакъа къвалжан, школалда бищун аслияб жо цӀалул тӀехь гурищха бугеб? ЦӀалул тӀехь гьечӀо, хӀалтӀеха, мугӀалим. Амма гӀарза гъунароха, ратила хӀалтӀуларелги, ратила заман инабизе рачӀунелги. Гьединазул нилъеца бицинаро. Дида гьединал рихьуларо, лъаларо, дица гьедин абулха, дида лъала гурун гъуждулгун хӀалтӀулел ругел мугӀалимзаби, гӀодилел рукӀунаро, гӀарза гъени рукӀунаро, гьаб кӀварас кӀвараги гьабун, цадахъ гьеб методикаяб рахъги нижецаго бачунеб буго, кӀвара хӀалтӀа нижеца. Буго гьелъул рахъалъанги кӀудияб баракат, гьеб цолъиялъул, гьелъул баракаталдалъун данделъанаха ниж, гӀуцӀана гьелел коллективалги, гьелда тӀад хӀалтӀиги нижецаго гьабулеб буго. КӀвараб жо бахъун, кӀвечӀеб жо сайталдалъун, гьагъадинан цозе кумек гьабун хӀалтӀил руго гьабсагӀатха. Хадуб щиб букӀиналли лъаларо, Аллагьас хъвараб бихьила. Бищунго гьабсагӀат къваригӀараб жо буго мацӀ, рахьдал мацӀ, авар мацӀ лъаларел лъималазда мацӀ малъун бажарулел тӀахьалги методикаги. Нилъер киналниги шагьараздаги, росабалъги гьабсагӀат хӀалтӀилел ругел тӀахьал руго мацӀ лъалел лъималазе. Шагьаралда руго цо рагӀи магӀарул мацӀ лъалар лъимал, гъозда цере рахъин кколего мугӀалимзаби, гъозда цере ругел тӀахьалги руго, кин лъим гӀадин мацӀ лъалел лъималазе рахъар тӀахьал. Гьагъал руго дов совет хӀукуматалъул заманалъго рахъарал, гьанже гӀурус мацӀ лъалареб заманалъ рахъарал тӀахьалха. Цо дагь хис-баси гьаби гурун, тӀокӀаб хисар жоги гьечӀо. Гьагъаб буго гьабсагӀат бищун къваригӀараб жо, гьагъал тӀад хӀалтӀилги руго. Методикаги хъван буго. ГьабсагӀат тӀахьал уже авторазул коллективалги гӀуцӀун, гьелда тӀад хӀалтӀилги руго. Амма гъоб къватӀиб бачӀине кканани, нижее кутакалда кӀудияб кумек къваригӀунаха, гӀарцул рахъалъанги къваригӀуна, хӀукуматалъул рахъалъанги къваригӀуна, экспертизабиги, ункъо экспертизаги нижеца борхизе ккола, гӀемераб жо букӀуна гъоб, Россиялъулго тӀахьазул сехӀалда гъо жанире гъол ине кканани, гӀемераб гьабизе кколеб жо букӀуна, цохӀо тӀехьалъулги 500 азаргоялде гӀунтӀуниги харжги ун тӀад. Гьанже гъоб жамгӀияб гӀуцӀиялъ гьабун бажарулеб жо гуроха, нижер гӀадинаб щибниги нахърател гуреб жо гуреб, гъолъие кунлъи кумек къваригӀуна. Ну, хьул бугоха нилъер магӀарулазда гьоркьоги гӀемер ратилин нижолъи кумекалъе ратулел. бечедал чагӀи. ХӀукуматалъ нилъедехунги, нилъеца гьабулел нилъер мацӀаздехунги, гьел руссинде хьулгицин цӀакъ дагьаб гурони гьечӀо. Хьул буго нилъерго магӀарулазде, нилъерго миллатги мацӀги цӀунизе бокьарал, гьез кумек гьабилилан. Гьелда тӀад кин букӀаниги ниж хӀалтӀил руго. Сарат, гьанжеги суал буго. ГьабсагӀат гьанир росулъ ругоха ниж, росулъ рукӀаниги нижеда бихьулеб буго гьаб школалда гьаб авар мацӀал тӀад, магӀар мацӀал кьолел гьечӀеб кӀвар. Шагьаралда йиги мугӀалим кинаб бербалагьи буго, гьелдехун дуда кинабго лъул букӀинисе бихьулеб буго, жакъа къолда кагъатӀан нахъа ккун букӀаниги. БитӀун бицани, нижерги ракӀун тараб хӀал буго. Ниж росулъе рачӀуна, урхъун росулъниги лъикӀ батилел гъолъул ахӀвал-хӀалил ккун букӀуна. Росулъан хьвадулаго лъималаца гӀурус мацӀ бицунеги рагӀара, росдал школазда гьедин лъикӀаб бербалагьи букӀине кколеб бербалагьи гьечӀила абулел рагӀарабиха цӀакъго рекӀее захӀмалъула гьеб жо. Щай гурелъудал жакъа ниж хӀалтӀил руго, чанги руго лъимал, кӀал, бер, гӀинил абизе лъалареги школалде рачӀун, магӀарул мацӀалъ. ГьедигӀанги рагӀаби лъаларе. Гьел лъималазе дарс кьолеб буго нижецаха. КӀвараб хӀалалъ, бажарараб хӀалалъ хӀаракат бахъулеб буго нижеца магӀарул мацӀалъ гъозе дарс кьезе. Нижер гьечӀо тӀахьал гъозда мацӀ малъулел. Масала, гъоб инглис мацӀалда гӀад. Нижер руго тӀахьал, Баху Шамиловалъ абухъего, мацӀ лъалел лъималазе гӀуцӀар, росдал школалъул лъималазе гӀуцӀар. Гьелда гьоркьосан нижеца рекъезабун бачунаха гъоб, бажарараб хӀалалъ рагӀабиги малъула, лъазабиз рагӀабиги кьола, бажарараб хӀалалъ гъоб грамматикаги малъула, гъозда хӀал кӀолеб жоха. Ну, аслияб жо хъвазе, цӀализе, кӀалъазе лъай гьединаб жал тӀикӀвар кьолаха нижеца. Бажарараб хӀалалъ гьабула, амма ракӀун тел хӀал буго битӀун бицани, къо бахъана, жиб-жиб санайил рачӀунел руго мацӀ лъаларе дагьаги, мацӀалъ вахълъан загӀипал лъимал. Гьанже гьезда гьоркьо цо чанго лъимер магӀарул мацӀ бичӀчӀулел, хасго лъалел ругони, гьел цо къиматал жавгьарал гӀадин рукӀун нижее гьел лъималха, цо батӀия жал гӀадина жакъа гьеб къвалтӀи нилъер мацӀ ккезе кканиха, гьадина бечедаб мацӀ ккезе ккани гьеб къвалтӀи, мацӀ лъалел лъимер, цо багӀараб тӀехьалда росуларищха къиматал тӀагӀу уни хӀанчӀиги хӀайваналги. Гьеле гьедин цо багӀараб тӀехьалде мацӀ лъалел лъимал росизе ккараб хӀалу шагьаралда жакъа. Ниж урхъун руго, дида ккола цо-цо мехалъ росулъе ячӀин бокьилан цо лъагӀелалъ, цо къечалъухъ букӀунарищ, цо иццул лъехъ къечон урхъун, гьагъаб цо къеч буссинегӀан цо мацӀ бичӀчӀулел лъималгун цо лъагӀалица хӀалтӀизе бокьиланил. Росулъ, районалда хасго нилъер гӀадин районаздаха тӀокӀаб батӀияб мацӀ гьечӀо, литературияб мацӀ буго, гьалгущин шагӀирзаби рахъара, гьалгущин гӀалимзаби рахъара. Гьадин цебетӀур районалде дир хӀисабалда гьелде букӀин кколаха кутакалда кӀудияб бербалагьи, кутакалда тӀадегӀанаб даражаялда бербалагьи, цогидал дарсазе, цогидал предметазде гьечӀецин букӀин ккола кӀвар гьелде. Гьани гӀаксалда дида цо-цо мехалъ кколеб буго гъоб мацӀ лъалеб мехалъ, гъосда гъоб мацӀалъул къиматго бичӀчӀулел гьечӀин, гъолъул гӀаксалда цогидаб предметазде кӀвар кьолеб бугин гъоз цӀикӀкӀун. Гъоб мацӀ гьадинги лъалеб бугел, гъолтӀе кӀвар кьолел гьечӀел. Гьедина цо рахъ буго гьелъул цӀа бокьиланха, районалъул гъодин нилъер киналго Хунзахъ гуригиха, районалъул бутӀрузги, цинги лъай-кьеялъул гъоб нух малъулезги кинацаго гьалтӀи тӀадегӀан кӀвар кьезе бокьун мужа акъважан, нилъеца гъолтӀе кӀвар кьечӀуна, нилъеда кодоса ине буго гьаб жо. Метерсезе гьанчицин кватӀун буго, амма метерсезе цӀакъго кватӀун ккезе ругоха нилъ. Гьелъ кӀвар кьезе заман щун буго. СагӀаталги гӀемер. Бахун, тӀоцебе кинаб буго, гӀунгутӀи ккара гьаб школазда рахьдал мацӀ лъазабиз кколарел абун гьаб пикру къватӀиб бачӀина. Сундасан бачӀараб жо гьаб лъазабиз кколарел уржа? Гьеб буго дова Москваялдасанго бачӀараб пикру, дозда берцин рихьизе нилъеразги цӀакъ тӀадегӀан кодоб босун цебе ккураб. Нилъер тӀад жагӀазул тӀокӀаб батӀияб масъала гьечӀо, жододаго тӀад ругезда, тӀад жагӀазда берцин рихьи гуреб. Гьелъие гӀолон гьаз гьабулеб буго бокьараб жо, гьаз бичулеб буго мацӀги, гьаз бичулеб буго ватӀанги, гьаз кинабго жо бичулеб буго гьазда берцин рихьизе. Гъозда берцин рихьани, дозие щолеб жо букӀунеб батилха. РухӀияб бечелъи абураб жоялъул щибниги гьазие къваригӀараб жоги гьечӀо, гьагъаб материалияб рахъ, гьагъаб гӀарацги бечелъиги жодойго щваралдаса нахъе. Гьединлъидал нилъер тӀад чагӀаз гьагъал рахьдал мацӀалги дагьлъизарулел ругел, гьагъал школазда цо-цо сагӀат хутӀизабун, кӀи-кӀи сагӀат хутӀизабун гьагъал рахьдал мацӀал лъугӀизарулел ругищин нилъер лъай-кьеялъул идаразул нух малъулелги, гьагъал школазул директорзабиги. Гьагъал руго гьадал гӀурусазда берцин рихьизе гьагъаб жо гьабулел чагӀи. ТӀокӀаб масъала гъозул гьечӀо. Нилъер гьанир ругезулги гьебго масъала буго, цогидазулги гьебго масъала буго. Амма дов Канзула НухӀбеговичас дова нилъер РуцӀеналдаги абуна, нилъее сундуе къваригӀараб жойила, ЕГЭги, ОГЭги, нилъер рахьдал макь лъаларел лъимал нилъер гӀолел ругонилан. Гьагъаб пикру гьабизе лъалев чи цӀакъ дагь гурун гьечӀо нилъер. Гьединлъидал кинабниги буго нилъер гъобасан Москваялъулги, дол централъулги политика буго гъодинаб киналниги гӀуруслъизаризе, киналго гӀуруслъунги руго, гӀурус мацӀги лъалеб бугонани, гӀинккун бачал гӀадинан, малъа-малъар гьабулел чагӀиги ругонани, тӀокӀаб гъозие къваригӀараб жо гьечӀо. Нилъее щиб къваригӀун буго? Нилъее къваригӀун буго нилъерго мацӀги миллатги цӀунизе. Нилъер буго кигӀанги дуниялда гьечӀегӀанги нилъ чӀухӀизе бегьулеб тарихги бугеб, маданиятги бугеб, адабиятги бугеб нилъер магӀарул халкъ. Нилъее къваригӀун буго гьаб цӀунизе. Пикру гьабулел чагӀазеха. А пикру гьабуларел чагӀи гӀемер ккун нилъер тӀад чагӀилъун. Гьелъул буго бищунго дияб нилъее квал-квалги, церерлъи. ГьабсагӀат нилъее нахъа дандчӀвалел руго школалда лъимал, жодода рокъо эбел-инсуца абунел, гьеб лъазабачӀониги бегьулел гьеб магӀарул мацӀилан, гьелда нужеца щибил абил? Гьебги бугоха нилъер бищун кӀудияб унти, гьебги буго жагьиллъи, гьеб буго пикру гьабунгутӀи. Шагьаралги рукӀуна гьедин гӀемерал дандчӀвала школазда, улбуца абулеб бугел жодое къваригӀун гьечӀел рахьдал мацӀилан. Гьанже улбузулгун дандчӀвайги гьабун, дозда бицар мехалъ долъул кӀвар. Доз абула, вайила, жодоца гьелъул пикруцин гьабичӀила, гьедин жоялъул пикруцин гьабичӀила, жодода ккун букӀанила, кин мацӀалъ бицен щийила, бичӀчӀулеб бугеб мехалъ нахъейила, мацӀ кин лъанигийила. Гьанже доб миллаталъулги нилъер тӀагӀине бугебщинаб бечелъиялъулги, рухӀияб бечелъиялъул нилъер шагӀирзабаз хъварабщинаб нахъе тараб, аза-азар соназ нахъе тараб кӀалзул гьунарги буго нилъер халкъалъул, нилъер шагӀирзабаз нахъе хъвадарухъабаз хъварабги буго. Гъоб цӀализе гьабсагӀатгицин гьечӀо гьагъаб жо цӀалул, кодой босун тӀехьгун цӀалулел лъимал гӀун бачӀуней гӀелалъулха нилъер, чанго чи щибаб росулъ цо килщитӀа рикӀкӀун бажарилаха чан чи тӀехь цӀалулев чи вугевали. Гьанже хӀисаб гьабиха, дица цо макъалаялдаги хъван букӀана, рекерун унаго лълъар кквечӀони, лъутун унаго рачӀ щуларилан абулин, нилъеца ккун бугин рачӀ. Цо гьитӀинаб жо ккун, гъобги хъущтӀун анани, тӀокӀаб гьагъаб бакӀал ккун буго нилъ гьабсагӀатха. Гьанжеги нилъеца кӀвар кьечӀунани, гьанжеги нилъеца, диреги рагӀулеб буго, дунги гьани щваралдаса нахъе тӀоцебе гьани Хунзахъ районалде, нилъерго ТӀалъиялде щварагоги гӀурус мацӀ рагӀула. Росабалъ лъималаз бицуниги гӀурус мацӀ рагӀана. Гъол ясли-ахалъ къватӀир рачӀунел лъималазги гӀурус мацӀ буго бицуни, школаздаги гӀурус мацӀ буго бицуни. Гьанже ракӀ унтилеб хӀал буго, нилъеца пикру гьабичӀо, нилъеца нилъ цо дагьаниги цо бетӀер тункун гӀагиха, бетӀер тункун гӀаги, цо рукӀалиде, рекӀеде рачӀинчӀунани, нилъер лъугӀун ине буха, нилъер хутӀар жоцин гьечӀо кквезе. Нилъецаги кквечӀони, нилъер Хунзахъ, ТӀалъиялъ, Аваристаналъул тахшагьаралъги кквечӀунани, хаду-хаду руги, цоги-цогид районаз. Гъоз абулаха, кийщаниги абула, нужер хундериса бицунищилеб магӀарул мацӀилан. Гъоз бади чӀвазе гьагъаб жо щайзе тез кколел нилъеца. Гьагъаб дида цӀакъ квеш букӀуна, нужеца гурищил лъугӀизабулев вугил, нужер гурищил интеллигенцияла чӀухӀар чагӀийила, эмбу гӀурус мацӀ бицун ругила, нужеца лъугӀизабулев вугила, лъебелаз абул дида, жодорго мацӀги бугей, жодоца бицинчӀого, ила мун щай жинда, нижеда гаргадулел, нужеца бицунищилан. Гъодин абиз нилъ рукӀин бегьилищ? Гьедингоха гъол лъай-кьеялъул идарабазул нухмалъулезги абула, нужер районалда чан сагӀат хутӀун бугила, нужер лъугӀизабун бугоребилан. Гьагъадинан гӀадамазда цебе нечон рукӀин бегьуларилан абулев дица, гьани гьарулищин тадбиралги гьаб авар мацӀул мугӀалимзабазул руцӀцӀенги, гьелъулги бищун кӀудияб мурад букӀана, нилъер Хунзахъ ТӀалъиялда гӀумру гьарун ругел чагӀазда бичӀчӀизе, нилъер бугеб бечелъиги, нилъеда умумуз малъун, гьитӀин къоялъ нахъе малъун лъан бугеб мацӀ, гъоб цогидал гӀун бачӀун гӀелалъ нилъерго лъималаздаги малъун, гьагъаб бечелъи цӀунизе кколеблъи. Гъоб чанги руго гьабсагӀат аварил абуралги руго, цоги-цогидалги руго жамгӀиял гӀуцӀаби, кӀудиял гӀурал гӀолохъабаз гӀуцӀаралха, гьанже гъозие бокьун буго гъоб мацӀги лъазе, тарихги лъазабизе, кинабго жо. Гъоз абулев вуго, кигӀан лъикӀабил букӀине букӀараб жал гьитӀин мехалъ жо малъун батун букӀарали, гьанже 20-ги 25-ги сон бараб мехалъ мацӀ лъазабизе бигьаяб жо гуро гъоб. Гьанже лъазабизе ккараб мехалъ гъоз абулев вуго, гьанже гьитӀин мехалъго малъун лъан батун букӀарани, гьелдаса кӀудияб бечелъи жодое щиб букӀине букӀарайилан. Гьагъалдаса махӀрум гьавулев вуго нилъер эбел-инсуца лъимал. Гьале гьагъаб бечелъиялдаса. Гъози гъолъухъ нагӀана щвелаха, кида щунги. Гъол лъимал кӀуди гӀур мехалъ гъоз чанги абизе вуго, эбел-эмен, щай нижеда малъичӀ авар мацӀ, щай нижеда бицинчӀ магӀарул мацӀилан. Гьанже лъазабиз ккезиларонилан, гьагъаб жоялса гьагъал лъималги махӀрум гьарун, гьагъалса инкарги гьабун, гьал руго гьанже чӀухӀарал чагӀи гӀадин берцинго гӀурус мацӀги бицун. Гьанже жалилиха, кутакал чагӀилан гъозда кколего гӀурус мацӀ бицараго, гъол цо тӀадегӀанаб даражаялъул церетӀур чагӀилъун лъугьунилан. Гьагъазда бичӀчӀизе ккола гьагъаб магӀарул рахь, жодорго рахьдал мацӀ лъаларел лъималаз бицунего гӀурус мацӀ, гьагъаб буго нахъе ккей, гьагъаб буго жагьиллъи, гьагъаб буго нилъ нечезе кколеб жо. Лъаларел лъималазда гӀурус мацӀ малъиялъул магӀна щиб, жодорго рахьдал мацӀ лъаларел лъималазда? Гьагъал руго нилъер миллаталъе лъугӀарал, тӀагӀарал лъималха гьечӀел. Гьале гьагъаб жо бичӀчӀизе къваран буго нилъер чагӀазда бищунго. Дие бокьилан нилъер хундерил жамагӀаталда, нилъер Хунзахъ тӀалъиялда ругищин чагӀазда росабалъ, нилъер Хунзахъ районалда ругищин росабалъ гьагъаб жо бичӀчӀизе бищун цебе. Хадуб цогидаздаги-ха, гъоз нилъеда бадибчӀвалареб хӀалалъ. Сарат, мун кколаха мустахӀикъай мугӀалим. Гьаб авар мацӀалъул ЕГЭ гьабуни, дуда кколищ гьаб авар мацӀалъул къимат бахинилан абун, улбузда гьагъаб бичӀчӀилин, гьагъалъул магӀна, къоб магӀарул мацӀ щибиз нилъее къварунилан? Гьелъул буго кӀиго рахъ гьеб суалалъул. БитӀун бицани, жеги диегоцин тӀубараб ракӀчӀараб жаваб дие щвечӀ, щайгурелъул экзамен букӀин кколеб жо буго, гьелда щаклъи гьечӀо, экзамен букӀин ккола авар мацӀалъул. Гьанже ЕГЭ-ялда тӀасан гьадин жо бачӀунеб, дунги йикӀунан кидаго букӀунин гъоб ЕГЭ-ги, ОГЭ-ги, гъолтӀе кӀвар кьеланин улбуз цӀикӀкӀун. Гьанже гьадин жо кколеб буго гъолъул. Чанги руго жидерго рахьдал мацӀги, рахьдал мацӀалъул къиматги гьечӀ, гӀемерисел гьедин руго нилъер гъол школалъул нухмалъул директорзабиги жоги. Гъоз гьадин жо абулеб, гъоз кьолеб буго хӀинкъи гъол улбузеха, гъоз гьанже бачӀинчӀищ рес бищил, мацӀ бищил абур мехалъ, гьагъаб жолъул магӀнаги хисизабун, гъоб нилъерго рахьдал мацӀалъул бакӀалда рахьдал мацӀ хӀисабалда гӀурус мацӀги бачӀун, нужеилаха ЕГЭ-ялда, ОГЭ-ялда хӀадуризе рес бугила гъол, гъодин бегьуларо хӀадуризе гъол сагӀатазда. Гъоба буго жиндирго программа, жиндирго тӀахьал, гъоб бичӀчӀизабулечӀ гъозха. Гъоз улбул хӀинкъизарулел руго, нужецайила гъоб рахьдал мацӀ тӀаса бищанилаха, нужеца гъоб нужер лъималаца ОГЭ, ЕГЭ кьезе кӀолищила гъозда, мацӀ лъаларел нужер шагьаралъул лъималазда. ХӀинкъун, хӀинкъизеги гьарун гьедин чанги чияс тӀаса бищун буго, нилъерго магӀарул мацӀ бищизехъин букӀараб улбуз тӀаса бищун буго гӀурус мацӀ рахьдал мацӀ хӀисабалдаха, гьеб жо унилаги ккун. Рес, гьеб жоялха, гьадин рес кколеб буго. Гъоз гъоб лъазабулебги тӀаса бищизе масал букӀарани, чӀван къотӀун, чара гьечӀого гъо малъизе кколел абур жо. Цинги ОГЭ-ги ЕГЭ-ги кигӀанги лъикӀ букӀун гъоба. Амма гъозие рес кьун бугони тӀаса бищизе, гъолъукьаги хӀинкъун, гъоз бищизехъин буго гӀурус мацӀ рахьдал мацӀ хӀисабалда. Гьеле гьедина цо хӀинкъи буго гьеб бакӀалда нахъа. Амма экзамен нилъецагоха, нилъерго Дагъистаналда гӀуцӀизе бегьулгури гъолъул гъодина даражалда гьечӀониги, лъималазул лъаялъул даражал шагьаралъул лъималазе батӀияб тӀадкъаял, росдал лъималазе батӀияб тӀадкъаял, гьедина къагӀидалда рекъезабун гӀуцӀулеги бугони, гьелтӀе кӀвар кьолеги, ракӀ унтараги гьелда тӀад хӀалтӀизе хӀадур чагӀи ругони, гьеб букӀине кколеб жо буго, щайгурелъидал гурони гъолде кӀварги кьоларо. Гъолъул къиматги гьадингосеб жо гъолъухъ кколеб. Гъолъухъ бигьаго къиматалги къварагӀун руго гъозицинги, умумузеги лъималазеги къварагӀун руго. Гъозда гъолъул кӀварги, гъобги гъол цо предметал гӀадин гъобги лъазабизе кколелъиги, гъолда тӀадчӀезе кколелъиги, гъоб бичӀчӀилан гъолъул экзамен букӀунеб букӀараниха. ГьечӀеб жо буго. Гьеле гьеб рахъ бугоха цо хӀинкъи бугеб, хасго шагьаразда. ИзегӀан ургъун гьабизе кколеб жо буго эбха. Амма гьечӀого алса букӀаниги букӀун лъикӀал ругоха экзаменал. ГьабсагӀат директорзабазул кьун буго бищун кӀуди-кӀуди ихтиярал. Директорзабазул ихтияр буго ОГЭ-ялги гьаризе, ЕГЭ-ялги гьаризе, цояб классалдаса цояб классалде рахъулел экзаменалги гьаризе. Бокьарав директорас гъоле гъол Кизларалда ругел директорзабаз гӀадин ункъоги щугоги сагӀат цӀунун буго рахьдал мацӀалъул. Аз абулаха жодор рес гьечӀила, программаялда эб лъезе жодор бакӀ гьечӀила, гьабил-добил. Бокьарав чиясе бакӀги буго, ресги буго. БукӀин бихьизеги гьабула. Цо-цо районазда ункъо-щу-щу сагӀат цӀунун буго рахьдал мацӀ. Цо-цо районаз цо-цо сагӀаталда бачун буго. Гьагъа буго щивав директорасдаги, районалъул бетӀерасдаги, гьа районалда ругел хӀакимзабазда бараб жо. Цогиги гьагъа бакӀалда гьагъаз тӀаде цуй гьабун бажарулел чагӀи руго, улбузул комитет, эбел-инсул комитет школалда бугеб. Гъозда лъаларо жодорго ихтиярал. Гъозул цӀакъ кӀудиял ихтиярал руго гьагъав эбел-эмен рачӀани школалде, дир лъимералда гьабги малъе, гьабги малъе, гьабги малъейилан, гьадаз гьагъаб малъизе ккола. Гьагъаз абунани дир лъималалъе магӀаруласе гӀадин тарбияги кье, магӀарул мацӀги малъе, гӀурус мацӀги малъе, инглис мацӀги малъе, математикаги малъе, тарихги малъилан. Гьагъаб цебе лъунани, гьагъазул ихтияр гьечӀо гьагъаб малъичӀого рукӀине. Нилъер улбузда гъоб лъаларо. Гъолъул гъолдаса пайдаги босун, азги бокьа-бокьараб гьабулаха. Рахьдал мацӀал нахъе рахъула, гьел рукӀин кколел жал гурилан абула. Нилъер гьанже лъай кьеялъул законалда буго рахьдал мацӀалги, гӀурус мацӀги, математикаги киналго ругила чара гьечӀого кьезе кколел предметал. Гьадал школалда кьечӀгун тезе гьазул ихтияр гьечӀо. Гьеб буго судалдаги кьун, гьал хӀалтӀуцаги нахъе рахъун бажарулеб жо. Рахьдал мацӀ чара гьечӀого школалда кьезе ккола. Азул кьеледай, кьелародайилан гьедин жал гьаризе ресги гьечӀо талихӀалъ. Амма бугоха рахьдал мацӀ тӀаса бищаризе рес. Гьанже гъоб магӀарулазе дида кколаха гъоб бугин гӀантаб жойилан. Дун магӀарулайго, дица рахьдал мацӀ кидан тӀаса бищулеб магӀарулалъ? ЛъарагӀ мацӀищ дица тӀаса бищилеб, лезги мацӀищ дица тӀаса бищилеб, яги чукчазул мацӀищ дица тӀаса бищилеб? Гъоз абулевха, нужецайила рахьдал мацӀилан гӀурус бищейилан. Дун магӀарулайгун дица гӀурус мацӀ рахьдал мацӀилан кин тӀаса бищулеб? Бищулел чагӀи гъозул бетӀер гьечӀол гьечӀищ гъоб? Гьагъаб буго бищунго гьагъал чагӀи нечезе кколел жо кколха. Дие бокьун букӀун гьагъал чагӀазул бадигӀаги ялайзе, кинал чагӀи рукӀунел, дунги магӀарулайго, дир бетӀергьанчиги магӀарулав вуго, вас гӀурусав вугилан хъван буго школалда. Гъов вас нечоларищ, жерго эбел-инсуца гьабураб тӀаса бищиялса? КӀудияв гӀураб мехалъ гӀаги гъов васас абуларищ: «Эбел-эмен, дуца гьабураб щиб? Гьани дун гӀурусав вугин, дир рахьдал мацӀ гӀурусав вугилан хъван буго нужеца гьаб бакӀалдайилан». Гьагъаб жоялъул щай пикру гьабулареб? Гьедин жал руго гӀемер, амма рахьдал мацӀал кьезе бокьани, малъизеги бокьани, кигӀан кӀваниги лъикӀ шартӀалги чӀезарун бажарула. Гьал тӀахьал гьанже цогиги директорзабаз абула тӀахьал гьечӀилан. ТӀахьал гьечӀогойилан дарсал кьечӀогойищ тара Сарат МухӀумаевалъ, гьединго Зарият Базаевалъ, гьединго Гулишат ГӀабдусаламовалъ, гьел руго нилъер Москваялдаги ун, Россиялдаго тӀоцебесеб местаги щун рачӀарал мугӀалимзаби, киналги Россиялда ругел рахьдал мацӀазул учительзабазул мугӀалимзабазда гьоркьов. ГьедигӀан кӀудияб даражаялда дарсал кьун бажарулел, дозухъе бажарулел, дозухъги долго тӀахьал гурищ ругел. МугӀалимасухъа, унго-унгояв мугӀалимасухъа бажарула тӀехь гьечӀониги дарс кьун. Эси щибниги гьечӀунги гьечӀо. ГьабсагӀат магӀарул мацӀалъул мугӀалимзабазул цолъиял цо сайталде раккани, щиб бокьаниги батула дарс кьезе кумекалъе. ТӀахьалги руго, хъварал дарсил планалги руго, кинабго видеоялъ бахъаралги руго, гьениб камураб жо щиниги гьечӀо. Гьеб «Авар учитель» абураб сайталде раккани, бокьарав чиясда бокьараб жо батула. Гьелъие, гьезие кумекалъе гьеб гӀуцӀараб жоги буго гьеб сайт. Нилъер магӀарул учительзабазул щибниги абизе, тӀасан кӀалъазе жодор гьечӀила абизе гьабсагӀат ихтиярго гьечӀо, цогидал мацӀазул мугӀалимзабаз данде ккунха. Гьединго лъаларев жо гьикъизе, гьале цолъиги хӀалай ккун, нилъер магӀарул мацӀалъул мугӀалим буго Дагъистаналда 2000-алда хадув чи. Кинавниги данде росунха, гьев 2000-алда хадув магӀарул мугӀалимасда кӀола бокьараб мехалъ Саратихъе кӀалъан гьикъизе, Сарат, гьаб бакӀалда гьаб дарс дуца кистан кьолеб, дие гьалъие кумек гьабейилан. Гьединго цогидаздаги-ха. Нилъер гьедин учительзаби, гьедин мугӀалимзаби руго кигӀан бокьаниги. ХӀалбихьиги бугел, лъайги бугел, цогидазда малъунги бажарулел, киназулго хурхенги буго. ГьабсагӀат дир лъалареб жо гьикъизе дир кигӀан бокьаниги рес буго. Гьединлъидал гьеб гьечӀин, гьаб гьечӀин, доб гьечӀил абулеб жо буго, дарс кьезеги бокьуларогун, кӀвахӀаллъун, же бакъаги къоаги къоло щвел май хехго щвагилан ругел мугӀалимзаби руго гӀемер, гьагъазул хабар. Гурин тӀокӀа гьеб гьелъие квалквалги, гьеб гьабизе гьечӀогун шартӀалги, гьединаб жо гьечӀо. ЦохӀо бугеб жо буго, кутакал кӀуди гьариги буго щивав школалъул директорасде кумек. ШартӀал чӀезаризеги, кабинетал рукӀинеги, гьени интерактивиялги, цогидалги доскаби рукӀинеги. Гьанже мелги кодоккун доб совет хӀукуматалъул заманалъ гӀадин дарсал кьоларо. Гьанже киналниги технологиялги хӀалтӀизарун, кинабго жо, дол гӀурус мацӀалъулги математикалъулги дарсал кьолел гӀадин, гъодинго кьола рахьдал мацӀалъул дарсалги, гъозулги руго гъодиналго технологиялги. Гъоздасаги тӀалабги гьабула гъоб кинабго. Гьединлъидал кумек киналго шартӀал чӀезаризеги. СагӀатал рукӀинеги, анкьи жаниб лъабго нухалъ гӀаги дарс кьолей гьечӀонани, лъималда мацӀ лъаларо, лъазе ресги гьечӀо. Гьаниб росабалъцин мацӀ кӀочон толев лъималаз мацӀ лъазе кканани, 3 сагӀат бищун дагьалдаса гьагъа букӀин ккола. Амма 5-гуги 4-гуги сагӀат кьол чагӀи гьел ругоха, нижеца кӀодоги гьарула, нижеца гьесие щибаб къойил дугӀаги гьабула гьел директорзабазе, нижер гьел лъазеги лъала, нижер гьел рокьизеги рокьула, гьабулищин жоялъе кумекги гьабула, цадахъги чӀола. Гьединлъидал бокьилан нилъер районалъул директорзабазги гьелде кӀудияб кӀвар кьунани. Дица цоги нухалъ гьарулев вуго нилъер Хунзахъ районалъул директорзабазда, Дагъистаналдаго сунул рукӀинчӀого, щибаб авар мацӀалъул дарсалдеги кӀвар кье, гьениб гьеб дарс кьолел мугӀалимзабаздаги кӀвар кье, гьезие кумекги гьабе, 3 сагӀаталдаса дагь дарсалги гьаруге. Гьеб буго кӀудияб гьари нижер магӀарул авар мацӀалъул мугӀалимзабазул цолъиялъул. Дарс кин кьолеб бугеб бихьизе, цо-цо дарсаздеги раккун, гъолъул даражаги борхизабун, цогидал учительзабаздаги, убуздаги цебеги даражаги борхизабун, гъолтӀе рукъовги, рукъалъул бетӀер ругоха эмен, гьечӀищха? Гъоб инсуда бараб жо гӀемер букӀуна гьаб тарбиялъул хъизаналда, гьединав чи вуго гъо директорги, гъосда барабги гӀемер букӀуна. Щивас жиндихъан бажарараб жо гьабизе ккеларищха? Гъосул кӀварги бугун тӀасан, ракӀ батизе рагӀи гӀолев чи вуго, мугӀалим вуго цо лъикӀ рагӀи гӀолев чи. Гьелдалъунцин кӀвар барижул мугӀалимзабазда. Досги рахъ кколеб бугони, досги кӀвар кьолеб бугони. Гьазулги жидерго мацӀалде ургъел гьечӀолъи гьечӀого, гьелъул гӀаксалда, гьаб ракӀ унтун бугони жидерго мацӀалъухъги. Щайгурелъул цогидаб предметазде гъодин жо букӀин рес гьечӀо цогидаб мугӀалимасул. Гьагъаб буго нилъер мацӀ, гъоб магӀарул мацӀ кьолел, рахьдал мацӀ кьолел мугӀалим вуго, жиндирго умумулъан бачӀараб гӀадатги, гӀамалги кинабго жо гъолъ бессараб жо буго мацӀ. Гъолде батӀияб рокьи букӀин ккола гъосул. БатӀияб ракӀунти букӀин ккола гъосул. Гъоб гьечӀунани, гъоб лъималаца мугӀалимасухъ балагьунлъидал гъоб босули, гъоб мугӀалимасулъ гъоб гьечӀунани, гъол лъималазул букӀунаро гъолда гъодин бербалай. Гьединлъидал гӀемерисеб жо бараб буго живго мугӀалимасда, гӀемерисеб жо. Амма гъосие цо дагьаб бигьалъи букӀине, тӀадчагӀазул бербалай лъикӀаб бугони, цо дагьаб квер чӀвай кумек бугунани, гъосие хӀалтӀизе дагь гъерабали. КуркӀ балгъизе гъосда. Бахъул лъалаха, 13-абилеб, 14-абилеб июлда нилъер районалъул макьаса тӀобитӀана нужер цолъиялъул мугӀалимзабазул руцӀцӀен. Гьеб руцӀцӀен кинан ара, мун рази хутӀарайищ гьелдаса, кин хӀасилал гьелъул ккара, гьелъул бицен бокьила. Дун рази хутӀана гьелдаса. Щайилан абунани, щибго къварилъи ккечӀого, щибго цо рекӀеда бараб жо ккечӀого, нилъер гьаб тӀалъиялда гьагъагощинаб гьоболги, гьудулги, авар мацӀалъул мугӀалимзабиги рачӀун, гьел нахъги руссун рокъо-рокъой щвараб мехалъ, алхӀамдулиллагьилан, ракӀги гӀодобе биччала, цо дагьаб лъикӀги лъугьуна. Гьеб гуребги нилъеца, нилъер районалда гьеб тадбир кутакалда лъикӀаб тӀадегӀанаб даражаялда тӀобитӀана. Гьелъие кумекги гьабуна Хунзахъ районалъул администрациялъги, гьелъул бетӀер НурмухӀаммад Задиевасги, киналниги замазги, лъай-кьеялъул идараялъги, ГӀаду Абакаровичасги, гьанже культураялъги кутакалда кӀудияб гӀахьаллъиги гьабуна, кумекги гьабуна. Бокьун буго киназего кӀудияб баркала кьезе. Гьединго Хунзахъ ТВ-ялъеги, гьеб кинабго бахъулеб букӀараб гьелгощинаб къоязги, къасиги, къадги, нижехъ хьолбохъ рукӀарал. Гьединго кутакал кӀудияб баркала кьезе бокьун буго Хунзахъ районалъул авар мацӀалъул мугӀалимзабазе. Гьадай рокъо-рокъо гьабун, гьагъа ругел чагӀазе квен босун, гьагъазе тӀалаб гьабизе рачӀарал. Гьадар квачан, цӀад бан, рокъой ине бокьарал рокъо-рокъой рачарал. Киналниги нилъер Хунзахъ районалъул директорзабазе гьагъа хьолбохъ чӀун рукӀарал. Киназего кӀудияб баркала, дица гьадинан телевидениялсан абунги теларо, баркалалъул кагъталги кьела. Гьедин гурониги нужеца гьабулебщинаб жоялъулъ кӀвараб кумек гьабун, хьолбохъ чӀезеги хӀадурун руго ниж авар мацӀалъул мугӀалимзабазул цолъи, нижер кӀудияб цолъиги буго, бокьараб жоялъе кумекалъе чӀезе, гьединлъидал цадахъ хӀалтӀун, цадахъ гьабун, гьабунани цо мурадалде цере рилълъани, дида кколаха, мугӀалимзаби гурониги, киналго цолъани дагьабги лъикӀ букӀин, дагьабги хехго букӀин хӀасил нилъеца гьабулеб хӀалтӀулилан. Гьединлъидал цо-цо, цо кӀудияб тадбир гьабулеб мехалъ, нилъеда ракӀалда букӀараб хӀалалъ лъугьинчӀогон, цо рагӀа-ракьанде щвечӀев, цо лъугьинчӀел жалги рукӀуна. Гьедин жалги хадур-хадур гьарулел тадбиразе росани гуронани, гъолде кӀвар кьезе кьуни гуронани, гьабун бажарулеб гьанже букӀунаро. кин букӀаниги, гьеб гьитӀи-бикъинаб тадбир букӀинчӀо, дагьав чи вукӀинчӀо нилъехъе вачӀаравги, цӀад бан гурунани, тӀокӀаб батӀияб жоги гьениб букӀинчӀоха, цо рекӀеда гьури балеб гӀадин жо, цӀадги нилъеда бараб жо гуро. Дица гьенив вачӀунщин чиясдаги абун букӀана, нилъ ругин тӀабигӀаталде хӀухьбахъиги гьабизе, цӀоройги, хинлъиги, цӀадги, квачги, кинаб жоги бихьизе, нилъер умумулги гӀемераб гьединаб гӀакъубаги, къварилъиги бихьараб, гӀемер рагъаздаги рукӀарал, цӀадалги рараб, гӀазуги пураб, кинаб жоги хӀехьарал умумузул ирсилал ругин нилъ, гьединлъидал гьелъулги нилъее щибниги къварилъ гьечӀилан. Гьединлъидал кигӀан цӀакъ рогьинегӀан цӀад балеб букӀаниги, цо кириниги ниж рагъариларан, гъо рачӀаралги гӀемер рукӀана, аралги рукӀана. Гьанже кин букӀаниги дие абиз бокьун буго, дол тӀаде рачӀарал гьалбадерица кьураб къимат буго нилъее бищун тӀадегӀанаб къимат. Гьеб къимат лъикӀаб буго. Гьединлъидал хундериги гьеб кинабго гьабулел нижеца дохъе хьолбохъ букӀанщин чиясеги кӀудияб баркала. Бахулалха дуба тӀоцебесеб, кӀиабилеб, лъабабилеб бакӀал кьолохъ нужеца нужер къецал кинан гӀуцӀун рукӀун, аслияб къайдалъ нуж сундухъ балагьул руцӀиналда? Аслияб къайдалъ ниж балагьула нилъер рахьдал мацӀалда бицунеб мацӀалъухъги, ахӀулеб кечӀалъухъги, бихьизабулеб гӀадат-гӀамалалъухъги, ретӀел-куналъухъги, кинабниги нилъер тарихалда жаниб букӀарабщинаб жо букӀун гъобе бихьизабулеб. Нилъер магӀарул миллат буго кутакалда бечедаб, щибаб районалъул буго жинди-жиндир хаслъи, щибаб росдал буго жинди-жиндир хаслъи. Гьединлъидал ккелеха, исана бачӀанин ЦӀумада районалъ яги ГӀахьвахъ районалъ гьадинан гӀадат бихьизабунин, санайлищ гъоз гъо бихьизабилилан. Щибаб районалъул, щибаб росулъ буго батӀи-батӀияб гӀадат. Гьединлъидал щибаб санайл букӀуна, вахӀин гьабгийищин букӀараб, гьадинабги берцинабгийищ гӀадат букӀунеб, гьадинабгийищ нилъер ретӀел-кун букӀараб, ва гьазул бакъаналъул берцинлъи, гьазул кечӀалъул берцинлъийилан кколел гӀемерал жал рукӀуна гъуба щибаб санайл, щибаб соналъ рагьула цӀияб-цӀияб рахъал нилъер миллаталъул. Гьединлъидал цӀакъ берцин инеги уна гьеб руцӀцӀен. Исана тӀоцебесеб бакӀ ккунаха нилъер Унсокол районалъ, ТӀадегӀлъул Бичас виччани нилъ гӀадан течӀого рилълъина доре. Нилъер авар мацӀалъул мугӀалимзабазул руцӀцӀен дида ккола, соналса соналде гъуб кӀодолъулеб буго. 500 мугӀалим бугонаниги, 1000-ниги тӀаде вачӀараб нилъер магӀарул мацӀги, миллатги, нилъер гӀадат-гӀамалги бокьулевщинав чи вуго гъува. Гьединлъидал нилъер магӀарул миллаталъул руцӀцӀен лъугьинин гъобилан, магӀарул цохӀо мугӀалимзабазул гуреб. Дагь-дагьккун гъоб букӀина нилъер кинавниги магӀарулал данделъулел магӀарулазул цолъи. Нилъер мурад буго цохӀо мугӀалимзаби гуреб, киналго магӀарулал цолъи. МагӀарулал цолъун, жодорго къиматги бичӀчӀун, жодорго къадруги бичӀчӀун, жодорго гӀалимзабиги, шагӀирзабиги, киналниги нилъер миллаталда гъорлъ ругелщинал тӀадегӀанал чагӀазул даражаги гьаб кинабго жоги бичӀчӀун, нилъ руго магӀарулал абураб девизалда гъоркь цере цолъун рилълъине къваригӀун руго. Нилъер нилъерго къимат бичӀчӀичӀелъиялъул гӀемер квалквал буго нилъее. ГьабсагӀат хӀукуматалъул политикаялъул гӀенеккараб мехалъги, гьабсагӀат нилъер гьаниб лъугьун бугебщинаб жоялъул хӀисаб гьабураб мехалъги, нилъеда бичӀчӀулеб буго нилъеца нилъерго къимат гьабичӀелъул бугебщинаб квалквал. Гьединлъидал нилъее къваригӀун буго нилъецаго нилъер къимат гьабизе. Нилъецаго нилъер къимат гьабичӀони чияцаги гьабуларо. Дица чанцӀулго такрар гьабулев вуго гъоб, нилъер буго киназго къимат гьабизеги бегьулеб, гьабизе мустахӀикъаб миллат. Нилъер гӀадинаб гӀемераб, бечедаб тарих, Дагъистангоха ккураб. Нилъеца церехъабилъун кидаго магӀарулал рукӀана, щиб гьабулев вукӀаниги. Рагъулъги церехъабилъун нилъ рукӀана, ракълил заманалъги церехъабилъун нилъ рукӀана. Нилъеда цо хьолбохъ гьитӀинал вацал-яцал гӀадинан цогидал миллаталги рукӀана. ГьабсагӀатги гьедин гьечӀонани, нилъер Дагъистаналъул щибниги кепкил мунпагӀат гьечӀилан рукӀун магӀарулал, кепкил мунпагӀат гьечӀеб бакӀал кколеги руго, нилъеда гьеб бихьулеб буго. Гьединлъидал къваригӀун буго цолъизе. Гьедин цолъун дида кколаха, нилъер исана руцӀцӀеналда 2000-гӀан чи вукӀараб батани, тӀадялъул 4000 вукӀинин, гьедин кӀи-кӀи нухалъ кӀодолъулеги буго нилъер данделъи, нилъер дандеруссин, гьелъул нилъер рохизе гуреб жоги гьечӀо, цоцаздаги рихьун, цоцаздасаги рохун, цоцаздасаги чӀухӀун, цоцаздаги лъан, гъункун, цере нилъ рилълъани, нилъеда хадуб цогидалги рилълъина, нилъер Дагъистанги цебетӀелаха тӀегьалеб букӀин гӀемерал гӀасрабаца. Гьо, дуца абулеб 2000 чияс гӀахьаллъи гьабунин исан тӀубитӀараб гьадаб цӀеналдайилан абун. Ну, тӀоцес къо лъалаха цадахъ квен-тӀехги босун рачӀинех дулха. Нахъис къо гӀураб квен-тӀех букӀарищ дозухъ, гьадаб кванил иш кинаб букӀараб гӀуцӀун? Доб кванил иш цӀакъго лъикӀ букӀуна кидаго нилъер руцӀцӀеналда. Щайилан абунани, тӀоцебесеб къоялъ гьадал рачӀар гьалбал бищун гӀемер тӀоцебесеб къоялъ рукӀуна. Гьенир рукӀун гьеб бищун гӀемер чи вугеб заманха. Гьеб заманаялъ гъоб руцӀцӀен тӀобитӀулеб районалъги кваназарул тӀад рачӀар гьалбал. Гьанже гьебго къоялъ букӀуна магӀарул мугӀалимзабазулги кванил къец, гьеб мехалъги гьез жодорго бугебщинаб бечелъи букӀуна столалда тӀад лъун. ТӀоцебесеб къоялъ цӀакъ гьарзаго, берцинго, бечедго букӀуна кинабго. Амма нилъер букӀиналъул гъоб кинабго кваналел чагӀи рукӀуналъа магӀарулал. МагӀарул руго цо дагьаб жо ккун кӀудияб хӀалтӀи гьабулел чагӀи. Гьанже цохӀо цо тӀохол къайги, цо гьанил кесекги кодоб ккун, киднаго чапхъадго ин рукӀара, рагъдего ин рукӀара, гӀемер квен къваригӀунар чагӀи. Бечелъине букӀуна, амма нахъеги хутӀула гъоб кигӀан бокьаниги. Хадусеб къоялъ гӀемер гьалбалги рукӀунаро. Гьединлъидал хадусеб къоялъги нахъ бусун, тӀад бусун йигицин квенги букӀуна, кванил щибго кигӀан рачӀаниги гьалбадериги букӀуна. Гьединлъидал гьеб кванил цо кӀудияб жо гьениб букӀунаро. Цогидабги лъалароха, регизе бакӀила, палаткабила, гьабил-добил рукӀуна. Жал регизе рилълъарал чагӀи гурилан, гьенир кечӀ-бакъаналдаги, цоцазухъ гӀенеккунги, гьуинаб харбидаги, гьединан уна гьениб гӀемерисеб заманги. Сарат мугӀалим гьадина гьанже дуе кьелаха рес хитӀаб гьабизе цӀалдохъабазде хунусун, убузе хунусун, дуца щибил абил? ЦӀалдохъабаздеги убуздеги кидаго абулебги букӀараб, абизеги бугеб кидаго. Щибха абил? Нилъерго мацӀалъул къимат гьабе. Хириял улбул, нужеда бараб буго кинабго. Бицунарел течӀого, бичӀчӀуларел течӀого, кӀвар кьечӀого течӀого, кидаго кир ругониги, бице лъималазе нилъерго рахьдал мацӀ. МацӀ бицун тоге. Бице цо гьитӀи-гьитӀинаб магӀарулазул тарихалдаса, цо гьитӀинаб бутӀа Шамил имамасул бице, цогидал нилъер цебесеб тарихалдаса бице. Жалго щалали лъазе, лъилали лъазе, нилъерго тупхӀател кочӀолъ ругоял рагӀаби, жал щалалиги лъаларе, лъилалиги лъаларе чагӀацал. Гьезул арабги билула гьезухъа, гьезухъе букӀинесебги щоларо. Гьел руго гъотӀодаса бортараб тӀамах гӀадин чагӀи. ГъотӀодаса бортараб тӀамхил къисмат нилъеда лъалаха, гьеб гъобе гӀодобеги бортун турула. Гьедин туризе тоге, нилъер буго гучаб, кьалбалги чӀахӀияб, рохтиги бицатаб, гӀаркьалабиги берцинаб, тӀамахги берцинаб, пихъги гьуинаб, кутакаб гъветӀ буго магӀарулазул гъветӀ. Билизе тоге. РакӀ унтун букӀуна. КӀудияв улбуз хасго, жидерго лъималазул лъималазе рахьдал мацӀ бицун рачӀеб мехалъ. Биччанте гъоз данде жаваб гӀурусалъ кьезе, бичӀчӀизениги букӀине гъозда, бице гъозе рахьдал мацӀ. Бице нилъерго кинабго тарихги, нилъерго адабияталъул, маданияталъул гьеб бечедаб ирс билизе тоге. Лъималги, гьабсагӀат нижехъе гӀенеккарал лъимал ратанани, дир хириял, магӀарулазул тӀугьдул, нуж руго нижер букӀинесеб. Кутакалда бокьилаан нужеца нилъерго магӀарул мацӀалде кӀварги кьезе, гьелъул къиматги гьабизе. Гьелде бугеб нижер рекӀелъ бугеб гӀадинаб рокьи нужер ракӀазулъги бачӀине гьеб нилъерго магӀарул мацӀалдеги, нилъерго магӀарул миллаталдеги. Нужеда эбел-эмен гӀурусалъ кӀалъаниги, дида магӀарул мацӀалъ кӀалъайилан абе нужеца. Эбел-инсуда бичӀчӀулареб бакӀги чанги букӀуна, лъималаца малъизе ккарабги букӀуна. Гьединлъидал нужецаги кӀвар кье. Гьеб нилъерабгоги рехун, чияраб босарав чи, гьев вуго мискинав, чӀобогояв чи. Гьелдалъун нуж бечелъуларо, мискинлъун гурого. Эбел-эменги чияр мацӀги рокъоб хьихьун, нилъерго мацӀ рехун тара. Гьел руго нилъерго чохьол лъимерги къватӀибе рехун, рокъобеги бачун, чияр лъимер хьихьарал улбузул хӀисабалда ругел чагӀи. Гьелъие къимат нужецаго кьеха, гьединал эбел-эмен кинал чагӀилъун рикӀкӀине бегьулелали. Нужее хӀал кьеги, бичӀчӀи кьеги, гӀакълу кьеги. Пикраби гьареха цӀикӀкӀун, пикру гьабулев чиясул гьабулебщинабги букӀуна магӀна букӀин. Дицаги абила цо кӀиго-лъабго рагӀи нилъерго авар мацӀалъул мугӀалимзабазда. Дица кидаго абула гъоб, авар мацӀалъул мугӀалимзаби руго щибаб росулъ бакараб чирахъ. Нилъер миллаталъе бакараб чирахъ. Гьеб чирахъалъ лъикӀ канлъи кьолеб бугонани, гьеб росуги, гьеб сверухълъиги къалъун тӀегьан букӀуна. Гьединлъидал цо ток свара гӀадин рукӀинчӀого, батарейка лъугӀараб чирахъ гӀадин рукӀинчӀого, киса-кибего канлъи тӀибитӀизабулел, киса-кибего нилъерго мацӀ берцин бихьизабулел, нилъер миллаталъа чӀухӀизарулел, кинабниги канлъи сверухъ киса-кибего бикьулел ругонани, гьелъул хӀасилги букӀуна. Хириял канлъи кьолел чирахъал, мугӀалимзаби, нужергӀан кӀудияб кӀвар цониги учителясул школалда гьечӀо, щибилан лъица бицананиги. Гьединлъидал хьул бугоха, бищунго лъикӀ, бищунго тӀадегӀан даражалда хӀалтӀизеги хӀалтӀун, нилъер хӀасилги букӀинин, кинабниги нилъер районалда ругел, нилъер мацӀ лъаларел, нилъер гӀемер руго батӀи-батӀияб бакӀалъа рачӀарал чагӀи, гьезги магӀарул мацӀги бицинин. Дица дозулгун хабар гьабураб мехалъги гьез абуна, жодоеги бокьиланил жодор лъималазда магӀарул мацӀ лъалебанийилан. Амма нилъераз гъозда бичӀчӀулеб гьечӀилан гӀурус мацӀ бицунеб буго, гъодин гьабичӀого, гӀаксалда гьабун, гъоздаги магӀарул мацӀ малъани, долги бечелъила цоги мацӀалъги, цоги миллаталъул тарихалъги, дозул адабияталъул бечелъиялъги. Нилъги мискинлъарал, нилъги кӀодолъила гъозда цереги, нилъеда цереги. Гьединлъидал нилъерго мацӀги бицунареб, нилъерго тарихги лъалареб, нилъерго адабиятги лъаларел чагӀи цогидазеги кӀудиял рукӀунаро. Гьединлъидал бокьилаан гьелде кӀвар кьунани кутакалда цӀакъ баркала кӀудияб. Гьале ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Хал гьабуралъухъ баркала, лъикӀ рихьизе хъван батаги, хабарал лъикӀал рагӀаги.